En Toluca hay una regla no escrita. Si llegas caro, no te juzgan por lo que intentas, te juzgan por lo que decides. Helio Junior Núñez de Castro no llegó como refuerzo, llegó como expediente. El fichaje más caro en la historia del Toluca, uno de los jugadores más costosos que ha pisado la Liga MX. Y desde ese momento, cada balón que tocó valía millones. Campeón en su primer torneo, sí, pero incómodo, irregular, expulsado, cuestionado. Para muchos, el precio pesaba más que el escudo. Y entonces, llegó el segundo torneo, la final. El momento donde ya no importan etiquetas ni contratos, ni lo que se gritó en redes. Solamente importa una cosa: ¿quién se atreve a cargar con el equipo cuando todo arde? Esto no es un video para defender a El Niño, tampoco para crucificarlo. Este es el caso de Helio, o mejor conocido como El Niño. El fichaje que parecía excesivo al jugador que respondió con lo único que no miente: trabajo, goles y resultados. Cuando Toluca ficha a El Niño, no fichó solamente a un futbolista brasileño, fichó una expectativa gigantesca. Y aquí viene la pregunta que incomodó a muchos desde el primer día: ¿realmente valía lo que costó? ¿O solo estábamos comprando un nombre como se acostumbra en la Liga MX? Yo soy Droy Carmona, comencemos. El Niño es producto del fútbol brasileño, formado en Sao Paulo, pulido en Bragantino, extremo rápido, técnico, vertical. No es un jugador de posesión eterna, no es un mediocampista de pausa, es un futbolista de decisión, de desborde y de riesgo. Toluca no lo trae para acompañar, lo trae para marcar diferencia. Y ahí empieza el problema. Cuando te traen para marcar diferencia, el margen de error se reduce a casi nada. El Niño tampoco es un jugador improvisado que llegó a probar suerte. En Brasil ya había vivido el peso de jugar en instituciones grandes, con presión mediática, constante y exigencia inmediata. Desde joven fue señalado como talento, pero también como futbolista intermitente, algo que lo acompañó incluso antes de pisar México. Es decir, Toluca no fichó a un desconocido, fichó a un jugador con virtudes claras y defectos conocidos, apostando a que el contexto adecuado podía inclinar la balanza. El Niño llega con una etiqueta imposible de ignorar: el jugador más caro en la historia del club. Y en la Liga MX, eso no es un dato, es una sentencia. Desde el primer partido ya no se analizaba su función, se analizaba su precio. No se evaluaba su contexto, se comparaba su costo. Cada jugada se medía en millones. Y cuando no brillaba, la crítica era inmediata. No porque fuera malo, sino porque no era espectacular todos los partidos. Ser el fichaje más caro del Toluca no solo elevó la expectativa deportiva, también lo colocó en el centro del discurso mediático nacional. Cada análisis previo y posterior a los partidos terminaba regresando al mismo punto: el costo. No se discutía si el sistema lo favorecía o si el equipo lo potenciaba. Se discutía si ya había pagado lo que costó. Esa narrativa, repetida jornada tras jornada, terminó convirtiendo su proceso de adaptación en una cuenta regresiva constante. En México no siempre se espera rendimiento, se exige justificación. Y cuando eres el más caro, tienes que justificar tu existencia cada 90 minutos. Toluca sale campeón y El Niño también, pero no todos los campeones viven el título igual. Su primer torneo fue irregular, minutos intermitentes, momentos sin continuidad y una expulsión en liguilla que lo sacó del foco y lo puso en el centro de la crítica. Para muchos, era el símbolo perfecto del reproche: ¿cómo el jugador más caro no aparece en la liguilla? El título llegó, pero el aplauso no. Ese primer campeonato dejó una sensación extraña alrededor de su figura. El Niño estaba en la foto, pero no en el relato principal. Mientras otros hombres se llevaban el reconocimiento, él cargaba con la percepción de haber quedado a deber en el momento más
importante del torneo. Esa expulsión en cuartos de final y la falta de continuidad en la liguilla reforzaron la idea de que Toluca había sido campeón a pesar de él y no con él. Una lectura dura, pero muy instalada en ese momento. Expulsión para el niño, cantante Fernando Guerrero. Pone en peligro al rival, incluso El niño ha sido, un fiasco en los Diablos Rojos del Toluca. La afición se dividió. Unos pedían paciencia, otros exigían resultados inmediatos. Los medios hablaron de inconsistencia, de un fichaje que aún no justificaba su precio, de un talento que no terminaba de explotar. El niño no era invisible, era cuestionado. Y eso, para un futbolista extranjero y caro, pesa más que una mala racha. Pero no terminaba ahí. En redes sociales, el juicio fue todavía más severo. Para un sector de la afición, el niño se convirtió en el ejemplo perfecto de un fichaje que no encajaba con la identidad del club o la idea del mismo. Los debates no giraban alrededor de su calidad técnica, sino de su impacto real en partidos grandes. La palabra paciencia desapareció rápidamente del vocabulario colectivo, reemplazada por exigencia inmediata, una constante cuando el precio antecede al rendimiento. Siempre hay presión, ¿no? El niño para ganarlo. El niño para el Toluca. Acá está el brasileño que le va a pegar. Se acabó. Cobró de manera magistral el brasileño. es letal. Cuando tienes el niño, sabes perfectamente que te la va a controlar. La tiene Helio, aquí la levanta, el golpe de cabeza. Toda la afición de Toluca. El niño con el intento. Lo empata el Diablo Rojo, pero esto del niño es de gente grande, Osvaldo. Sí. Mientras afuera se discutía, adentro pasaba algo distinto. Él no se escondió, trabajó, ajustó, esperó. En torneos internacionales empezó a verse otro rostro, más confianza, más atrevimiento, más personalidad. No fue una explosión inmediata, fue una construcción. Además, recordemos que en el campeón de campeones salió lesionado por una entrada severa de Lichnowsky. Lo que pocas veces se ve desde fuera es cómo algunos futbolistas procesan a ajustar detalles, movimientos sin balón, toma de decisiones y lectura de los partidos. Su lenguaje corporal cambió. Se le notó más involucrado, más insistente, menos intermitente. No era el jugador determinante, aún, pero ya no era el futbolista desconectado que muchos señalaban meses atrás. Hay jugadores que responden con palabras, otros con gestos y algunos responden cuando más duele. Viene el niño. ¡Gol! ¡Lo metió el niño! El brasileño, el niño le pega. ¡Palo! Esto tiene el brasileño, ese recorte y ese momento para sacar el espacio. Pase filtrado. El niño, el niño, el niño. ¡Gol! El diablo. Allí está. Falló el remate todavía el niño. Gol. ¡Gol! Y es así que llega la final. Ahora sí, no había margen. Ahí, el niño ya no fue promesa, fue protagonista. Pidió la pelota, asumió el riesgo, marcó diferencia. Cuando el partido se cerró, cuando el nervio apareció, cuando el equipo necesitaba carácter, él se echó el peso al hombro, el equipo al hombro, no con discurso, sino con fútbol. Y Toluca fue bicampeón de su mano. Ese segundo torneo fue distinto porque el niño entendió su rol dentro del equipo. Ya no intentó justificar su precio con jugadas espectaculares innecesarias, sino con presencia en momentos clave, con golazos y con definiciones espectaculares. En la final,
Cuando el margen de error desaparece, asumió decisiones que solo toman los jugadores convencidos de sí mismos. No fue casualidad, fue la consecuencia de un proceso que venía gestándose desde la crítica. É uma marca minha, né? Então só tenho a agradecer a Deus por ter tido essa oportunidade e ter finalizado muito bem. Muito feliz, muito feliz. Agora é só comemorar mesmo, não tenho o que dizer. Puede ser el niño, se engancha, puede ser el niño. ¡Gol! El tipo esto lo practica todos los días. En la liga nunca le sale. Y hoy volvió a enganchar y metió un golazo. Golazo, aso, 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 asazo, enorme del niño, golazo enorme, los 15 melones, ahora sí vale el gol, lo platicamos todo. Aquí no hay opinión, aquí hay hechos. 2 torneos, 2 títulos, claro, sin contar campeón de campeones y Champions Cup, refiriéndome al bicampeonato de la Liga MX. Participación decisiva en el segundo, influencia directa en la final. El jugador más caro respondió cuando más importaba. No fue perfecto, pero fue determinante. Los números no solo respaldan su impacto, también contextualizan su evolución. Más participación directa en jugadas de peligro, mayor influencia en partidos cerrados y presencia en instancias decisivas. No se trata de inflar estadísticas, sino de entender cuándo y dónde apareció, y el niño apareció cuando el equipo lo necesitaba, no cuando el escenario era cómodo. El niño no silenció a todos, y tampoco tenía que hacerlo, pero entendí algo clave: en Toluca no basta con llegar, hay que responder. Hoy los títulos están ahí, los goles también están ahí, los momentos decisivos también. Y este caso nos deja algo claro: el precio puede generar ruido, sí, pero el resultado, ese nunca miente. El mismo jugador, 2 narrativas. Antes, muy caro para lo que da. Ahora, el que apareció en la final. El niño no cambió de identidad, cambió de momento. Y en el fútbol, los momentos definen carreras. Ese cambio de percepción no fue inmediato ni unánime, pero sí evidente. El discurso empezó a matizarse. Ya no se hablaba solo del precio, sino del aporte. Ya no se discutía si debía jugar, sino cómo aprovecharlo mejor. El niño no se ganó el respeto con declaraciones ni con gestos grandilocuentes. Lo hizo con algo mucho más difícil, sosteniendo su nivel cuando la presión era máxima. Y fue así que llegamos a este nuevo torneo. Jornada 1, golazo de visita en el BBVA. Le dio la victoria al Toluca. Claro, con la ayuda de don Hugo González. Sí, don Hugo González. Pero bueno, ya le dedicaremos algo a él. Después, gol contra Santos. Y hasta ahorita, ante la ausencia de Alexis Vega, pinta, si sigue con ese ritmo y si Paulinho ya empieza a mojar, que serán los futuros campeones de goleo. Banda, gracias a toda la comunidad por acompañarnos este año nuevo. Se viene nuevo torneo, nuevos formatos, nuevas historias y mucho más análisis con identidad. Si este video te hizo pensar, debatir o ver cosas distinto, regálame un like, suscríbete y comparte. Deja tu opinión en los comentarios, estaré leyéndolos. Feliz inicio de año para todos, banda. Que el 2026 nos encuentre igual, exigentes, críticos y siempre del lado correcto, del lado escarlata. Y antes de terminar, un saludo muy especial a Omar Valente hasta Monterrey. Él es aficionado regio, pero no solamente ha estado desde casi primer día por acá, sino que también objetivo y sabe reconocer, cosa que me sorprende y más viniendo de allá. No se me enojen, si hay algún otro regio por ahí, no se me enojen. Saludos hasta la tierra de la carnita asada. También un saludote para Javier Ríos. Saludos, hermano. Cuídense mucho, pásenla bien y pórtense mal, que nada les cuesta. Yo soy Rey Carmona y nos vemos en el siguiente video. Bye.